Nyob zoo kuv ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Nej puas tig qhov muag los tim no saib kuv? Hnub no yog ib hnub zoo mas txhob quaj kiag. Nej nco tau tias tam sim no kuv zoo li no xwb los nej nco tau yav tag los kuv zoo li cas thiab kuv cov phooj ywg cov niam hlob niam ntxawm. Kuv zoo siab tshaj plaws li os, kuv zoo siab tshaj plaws hnub no nws yog kuv rooj tshoob rooj kos. Kuv zoo siab tiag tiag uas kuv lub neej yav tag los nws txom txom nyem raws li qhov uas nej pom. Kuv ntshai tsam nej tsis nco qab hais tias hnub no kuv yog leej twg, tsam nej nco hnub no xwb nej tsis nco yav tag los lawm. Nej sawv daws tig saib tim no hais tias kuv lub neej yav tag los nws zoo li cas, kuv tus me ntxhais wb lub neej txom txom nyem yav tag los wb zoo li cas. Es tej zaum nej twb tsis nco qab los yog tias nej tseem nco tau tias kuv yog leej twg. Ces kuv qhia tag nrho rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus tias tam sim no ces kuv lub neej zoo lawm ntau. Uas kuv zoo siab thiab kuv ua tsaug tag nrho rau txhua txhua tus phooj ywg uas nej tau pab kuv thiab nej tau nqis tes pab kuv txhawb nqa kuv, kuv thiaj los muaj hnub no. Thiab kuv zoo siab ua tsaug ntau ntau rau kuv tus txiv tsev uas nws yog tus uas rub kuv tes thiab kuv thiaj li muaj lub neej los txog rau niaj hnub no. Kuv ua tsaug rau kuv niam pog thiab txiv yawg hlub hlub kuv, txais tos kuv mus ua lawv ib tug nyab ua lawv tsev neeg. Es hnub no kuv tau rov qab tuaj txog ntawm no ces kuv yeej tseem yog kuv niam thiab kuv txiv yog tus ntxhais qub uas yav tag los nej pom pom kuv txom txom nyem. Es ntawm no kuv xav thov kuv txiv los nrog kuv sawv ib pliag ntawm no. Cov phooj ywg, nej tig saib ib muag tim no hais tias yav tag los ces kuv yog kuv txiv tus ntxhais os. Kuv yog tus uas nej hais tias yog tsis muaj xyoob tus ntxhais tsis tsim txiaj os. Es hnub no kuv muaj lub neej lawm os. Kuv mus ua lub neej zoo, kuv tus txiv tsev hlub kuv, kuv tau lub neej zoo lawm. Es hnub no kuv rov qab tuaj sawv ntawm no hais cov lus no rau nej. Thaum kuv xav ces kuv muaj ntau ntau lo lus tab sis hnub no kuv tsis paub yuav hais li cas. Thaum kuv me me ces kuv niam thiab kuv txiv nkag puag kuv, tab sis hnub no ces tos tos los tsis paub thiab tias kuv mus txog. Kuv tau kuv tias kuv ntsiag kev tshauv kuv yeej tsis tau. Kuv tsis muaj dab tsi hais ntau ntau, tab sis kuv ua tsaug rau tag nrho nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Es kuv npaj tau ob txoj nkauj tuaj hu rau ntawm kuv lub rooj tshoob rooj kos pub rau kuv niam thiab kuv txiv mloog. Es nej sawv daws noj thiab haus thiab ho mloog kuv ob txoj nkauj uas kuv hu pub rau kuv niam thiab kuv txiv.